Tau lawm, tau lawm, tau lawm, tau lawm. Cov ntawm koj tsis kua yog nws ua na. Ua tsaug ntau. Txhob ua tsaug, yog Thaj Lwm yus ua na, koj mag lawm. Ua tsaug na. Ua cas koj yuav tshee kuv luaj? Tsis yog kuv. Koj tshaib plab as, yog li haus qhov no. Tsis tau, xib fwb, nws haus tsis tau cov ntawm koj na, rau qhov nws tshee, nws haus tsis tau na. Nws thiaj tsis tshee no mas. Ua no, nej sawv daws yeej tsis tau haus yom, tej cov hluas no cas yuav mus ua li no. Tsov qab kawg thiab tiam sis mas xib hwb hauv peb kev cai kawm ntawv no mas tsis pub haus cov dej no li no, tsis yooj yim mas tsis pub qab mus paub tseg na. Sawv daws tau tau na. Nyom no tsis yog lam lom lawm cas ne. Tej zaum tsov qab riam nyiaj yuav tsis yog lawv lom ntshe kuv lam txhawj kuv xwb. Yuav kuv sim muab sim seb tsov qab riam ntshe zoo haus thiab os. Tsov qab riam sim saj. Tsov qab lawm, coj kuv sim muab haus tso. Zoo kawg. Ua tsis nrov qab tau qhov twg tuaj? Xib fwb ua cas, ua cas xib fwb ua qaib tsauj los mas? Cas nws ua li ntawd na? Yog kawg ntawm qaib los xwb. Kuv tsis hais koj na. Nws vwm lawm. Nws vwm lawm peb ua cas xwb? Vwm kav liam mas. Kav liam mas mus. Yog kuv paub tus neeg muab cov tshuaj no ua mas kuv muab tua pov tseg xwb no. Nws pheej lus dab tsi? Nws zoo, puas paub tias 20 xyoo dhau los no, peb cov tub kawm no tsuas qa qua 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 qa qua. Mas zaum no peb thiaj tau ntiav tus xib hwb Lis no tuaj qhia mas zaum no peb yuav tsum fuab kom yeej lwm lub tsev kawm ntawv kom tas qua qua. Puas paub tias peb no yuav tsum yeej xwb, peb nres tsis tau nej tsis txhob luag luag, puas paub li ntawd? Qua qua, nej yuav tsum tau kawm kom nyab qaib no qaib lub no qua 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 qua. Hnub no sawv ntxov tsw qab kawg no yog. Tsis tso xees na. Yuav, yuav. Cov no peb yuav ua tshiab sov sov na. Yuav na, peb yuav ncuav sawv os, peb nyuam qhuav ua tag kis no. Mam li saib, saib niam no mam pab yuav. Ua tsaug na. Tsw qab kawg yog lawv tuaj coob kawg yog. Qhov no yog xib hwb Tsheej tus uas xav xav nyiam tuaj pab peb lub tsev kawm ntawv no, nej cov hluas txhob dag dag lawm, yuav tsum tau hawm nws na. Pom hluas nkauj zoo nkauj nyob pem laj. Ua cas peb muab kuv lub qub no pov li, pov ntsis poob tawg thaum no ua cas no, no kuv nqa tuaj rau xib hwb Tsheej hos. Ua cas lawv lub loj peb lub me me a? Lawv lub loj loj peb lub me me xwb, puab zais los. Zais los mas, txav muag rau lawv. Nyob zoo, kuv twb yug me nyuam na, yog tias koj paub tis npe no, koj tis lub npe no kuv rau kuv tsis paub tis npe li na. Mam xav ib lub rau koj. Ua li ntawd mas, kuv xav tso. Xib hwb, xib hwb, ces kuv mam tis yog, muab tis ua plhaib txawb plab no na, plab loj loj ces muab plhaib txawb plab no, plab loj no. Rau tas tis txawv no, koj lub plab koj mov loj loj mas yuav tau muab tis hu nav yug no yom. Nav yug, Txhais tau li cas mas? Nas yug no mas txhais tau tias neeg siab dawb siab zoo siab loj yuav pab tej neeg tsa no li, lub no zoo ho. Zoo kawg, yawg lub npe zoo kawg, ua tsaug xib hwb. Koj lub plab koj mas phim kawg li ntawd lauj. Koj niam, koj nyob lawm no los? Tus xib hwb ntawd nws tis wb tus tub hu ua Nas Yug no na. Dab tsi no? Hu ua Nas Yug no na, lub npe zoo. Tub, kuv tis lub npe zoo zoo rau os. Tub, koj tseem muab nws lub npe hu li kuv lub xeem thiab, koj puas paub tias nws yog kuv tus tub na? Ntawd yog nws lub npe. Nws lub npe hu li koj lub xeem, txhaum koj na, ua cas koj mus phem dua? Phem luaj. Nyob zoo. Xib hwb Tsheej, txog koj hnub yug na, zoo siab kawg kuv coj cov hluas thiab coj ib tug uas tub kawm tau zoo zoo tuaj qab saib os, tus no nyob ntawd na. Kuv tuaj los. Ces koj plaub ntev ua luaj. Hauv qhov dej na, qhov dej no ces ho no koj na. Los tej no na. Los tej no na. Peb mam sib ntsib dua na. Sib ntsib dua. Tub no kawm ntawv kawm tham hluas nkauj xwb no xwb cas yeej mas. Yeej ntag, txhob mus hais li ko. Cov ntawd yog kuv cov na. Koj yog kuv xwb, siab txog, kuv ntawd yog kuv cov, koj yuav txeem dab tsi ces txeem kuv los. Txhob hais lus. Ua li los. Tam sim no mas ne, ob pab no mas, ib pab no mas ob tug neeg no mas sib twg os. Yog tias pab twg yeej no mas tau 1000 choj, pab twg swb no ces tau haus cawv no ne, puas hnov? Hnov los mas, pom zoo los mas kuv na, ob tug tau. Kuv mam li hais nas mas thiab nas mus nkawd lam tawm na, cov twg txawj muab ntawv sib txuas kuv mam li ua. Ua yam thiab ntag. Hu, Lus Mij Tshu, koj nyob twg los no? Xib fwb, kuv nyob no na. Kuv yog ib tug txawj tes taw heev, tej ntawd xwb tsis ntshai kiag. Koj niag ruam tau loj. Cia kuv hais, tam sim no peb pib mus na, seb leej twg tau. Koj khav tias koj sim mus ua ntej saib koj tus neeg koj na. Tej no kuv ua ntej los yeej tau na. Mloog na, tam sim no luag tias tsis hlawv los liab tsis hliab los ntse dab tsi mas twb sab ne na. Yog kuv txob nws thiaj li tsis ntse ntse lawm xwb, vim yog li ntawd mas. Tej no kuv paub lawm, yooj yim kawg, nws yog kaus nqeeb xwb na. Yog, yog, rauv taws nram tiaj ncho tig pem loo hiam dab tsi mas twb sob. Kuv hais mas yog lub yeeb thooj nws hlawv nrad es thiaj li ncho pem loo tiaj ntag. Tej no yooj yim kawg, nws yog yeeb nkab xwb na puas yog? Tshuav ib qho ntxiv tab sis zaum no zaum kawg na. Tias tuab tim no ntsis tso xyoo mus txog tim txiv Nuj Sis Loo dab tsi. Nej twb tsis tau, twg twg swb ces swb mus li no. Yog rab niag qeej xwb mas. Yog lawm. Nim yog li ntawd. Lub ntau ruam nyuam ua tsev no. Koj tus neeg swb lawm na, nej cov ko swb lawm, nej cov neeg orange thaum ko na. Khiab mus. Yog, yog. Nej cov yeej los zoo kawg lawm na tam sim no. Muab nyiaj los, puas coj ntawd muab los lawm. Tso qis, tso qis. Leej twg yuav tso los tso na, leej twg tsis los tso ces qhib lawm na ho. Tso. Twb lawm, koj paub tias koj niam tig peb nyiaj ntau no na, txhob npau suav txog, hais kiag koj ntawd li lawm, muab hauv no xwb. Yog los, coj tau los no lawm na. Me tub, dab tsi? Kuv yog koj niam xwb na. Niam koj? Koj puas nco qab kuv mas ntsia zoo mas koj puas nqa nyiaj tuaj? Koj tiv los nyiaj pes tsawg? Kuv tiv los 20 kis na. Ua cas koj ua dab tsi li no mas? Kuv ua no ua kom koj tau nyiaj mus kawm ntawv xwb na, tsis hais li koj thiab. Kuv niam, kuv niam yog ib tug niam zoo. Cov phooj ywg sawv daws, nej puas tau pom ib tug niam uas nws hlub nws tus tub npaum li kuv niam no? Kuv niam, tam sim no kuv yuav kom peb sawv daws nqua ib txoj nkauj qhuas txog koj na. Sawv daws ua ke na, qhuas txog kuv niam zoo. Ua na, ua na. Ib tug me tub, nws niam hlub nws heev. Tsum na, nej pheej hais nkauj dab tsi? Cas thiab mas ntsej muag. Tag kis yog kuv niam hnub yug na, kuv tseem coj kuv niam mus haus dej tso na. Mus niam, cia li mus xwb na. Ntsej ntsej tus koj, them nyiaj tso mas tsis them muab koj niam ua niam ntiav li puas paub li ntawd. Qhov ua niam ntiav na yog ib qho tau nyiaj thiab zoo kawg nkaus, tab sis koj yuav tsum nrhiav neeg kom coob tshaj no lauj. Tsov tom no tsis hais no kuv thiab ne. Niam laus li no nej tseem yuav nrog pw puas yog? Koj puas yog? Koj los, koj los. Cov hluas ces coj mus tim mos thiam tid xwb. Kuv niam no tsuas tshuav koj tib leeg nyiaj xwb na. Nyiaj na. 20 na, muab tsawg ua luaj no. Kuv yeej peb zaug, koj yuav tsum tau them 24 los na. Koj hnov los? Tuaj las. Tso siab. Tso tus me tom no, kuv tso tus loj kuv thiaj poob. Tso siab tom no na niam, tom no thiaj li na. Tso tus me tom no, kuv tsis xav ua niam ntiav li koj ua. Tso siab. Tau los vas nej na. Tso li koj ua los niam. Qhib na. Tus me, yeej ne. Tus hluas, koj mas tsis mloog koj niam mas koj qaug hlab. Zaum no na, tso las ne. Tuaj dua. Tso siab na. Tso tus me na. Tso siab na niam, tam sim no na. Tso tus me. Tso siab na. Me xwb. Tso siab. Me. Tso siab na. Nyob zoo peb sib tham tsis ua luaj, yuav tso tus twg ces tso tsuag, tsis txhob ua ntau lub siab. Tso tus loj las. Tso tus loj las niam, tam sim no. Koj tsis yuav li kuv hais ces tsum xwb, ib chim koj raug ua niam ntiav. Nej pheej yuav hais tsis loj ces loj, me ces me xwb. Ib tam sim no na. Ua loj. Muaj sij hawm tso tsis tso tuaj. Niam zaum no koj yuav tso twg li tiag? Tso qis los mas. Tso tus loj. Tso tus loj thiab. Tso tus me tom no. Tso tus loj na. Tso tus, yog li muab pauv tso tus loj. Tso tus loj. Tso tus me na. Tso lawm. Tso tus me. Tso tau li tsi? Faib ob lub los rau kuv na. Tso kiag tus me. Ua tau los qhib ntag lauj. Koj saib. Tuaj na. Zaum no kav kav neb tuav kiag no tag nrho. Zaum no mas neb tsis muaj. Cov hluas, txhum xyuas zoo na, txom tsam khiav lawm na, tsis coj mus tim mus tiag. No na, nej txhob pom los, qhov no yog ib yam khoom zoo tshaj. Pauv tau nej cov nyiaj yuav qub nej na, twb tsis npaum ib nyuag qhov na. Qhov no nws muaj ib lub suab mas zoo heev li, rov zoo heev li, nej puas xav hnov? Ua niag ruam ko, koj muab dab tsi? Cov koj ntshe twb tsis npaum li kuv lub pob zeb no, tso lub pob zeb no xwb na, tsis tas tso nyiaj tso kub li. Yog nej xav hnov lub suab nrov nrov, nej yuav tsum tua teeb kom tag mas, nej yeej yuav tsum hnov xwb mas, qhov no muaj nqis tshaj plaws. Ua, yog cov hluas, ua cas nrov tau mas. Tua teeb nej thiaj hnov mas, nej xav hnov na. Cov hluas no mus tua tshuab cov teeb ntawd sab, peb sim sim seb ua cas yog no.